Commentator shots, Luain smooth, the brand with an dial and Sean Marvi, Sigate Cluffed Galligus Black Lear, Cluffed Doll, she has a Ru Gallia, cool about 3 hochtig and I a dough hochtig. Shochogin, Loch Garman, like a son, Schlitter took a sheer and cool body in shop, Paddy quickly. Jan Paddy quickly machi a call in the Farlaw Parky, Kevin O'Mahony, on Schlitter, she dashed like on the Clár, she dashed Harry Doherty, Bultig Harry Doherty, that she had in Zaslon, a Hurling, and Clár Cluffe, and Harry Doherty, and Chin Pointed Desk, and you go on the Clár, and Ciarán, Hurling and Keen. Thank you, and his Shiva Mot, as she banished the Shadish, the husband, kind, August, on Tranona Hall, and your father go to Monam. Williamach le tógeal ag Paddy quickly, builte ag Paddy, shees, had law in the park, he had the guidey, brished the nose, and Shin, Bertha in the tro, gave us on contract, because was like far on the law, that he called it Eggus cushions, wad, in the Oshin Moore, and Shin, Bulkini Murray, Proki Martian Hain, Patrick Finneran, August Patrick Finneran, that fell into Patrick Finnegan. Patrick Finneran, August is Bullisir to on, Gohonda and Clár, Bullisir, Arthur had made a mark no machine on the goal, say, in Concha, a Hogal, Patrick Finneran. Patrick Finneran a Hokesi, Mastuno, Marla Park, Matthew Carpet, the Hillum Hokesi, Matthew Carpet, Rachel and Concha, which are on the dark cooling all, Gohonda and Clár on Tronona Shaffick and with Link. Shepperkunish, Gusarati, Willa, Bultiga hard, they go, Edini Regan, Tashika had in Zaslon Cacolor, Afasedini Regan, Aguseta on the conscience, score at Egan in doubt, Agus Shin Hawkins, go will rock, holy nech, Condech Lord, Agus can score it before, Loch Garman, and Williamach, Toki, Loch Garman, and Dublin, and Shadish, the Bedig, and Éile, and Lan, Hurling, Hughes, and Stitter, Lan, Gulling, Farting, or Sheen Moore, and the Thief, Shug and Fart, fell into edited and rated, Agus Williamach at the on, Loch Garman, Teokis and Concha, Rope, and Loch Garman, the range of Fidder, Éile, the Togel, on Williamach, Tashid, Rachel, Hogel, and Ishugus, Fátharta, Malach, Holy Lord, or Hocus and Concha. Ryan Donahue, we'll take Ryan Donahue, Staid drove with Tossie here. Here you see that she Bert through a car here and Gary Fuxos, and then I come shin the Fuxosi, Caculor, Timshir, Homan, a Mach Eden, Nina Cool, August Ed for Reed, Spain Heat, Pocamach, Gon Cliffe, a cool boy, the Honda, Lord Matthew, a Crotty, Farrow with the Doya, good Adam O'Connell Burn, a Hall Yishin, got Loch Garman, Shochaganimach, Matthew Crotty, August Rachel and Concha, a Walla, Bullinshan, Needle Puckany, Father, because we a cool boy in the Galliv is a gate, Cliffe, Achmartian Hain, Tashi, I believe Mark Caculor, Tafach on the Log, Timach, Listen Stitter, hadn't Tivina, August as Bullet Tivina, if it's on, got Loch Garman, because he's fooling in Chug, she Farrow Hocus and Concha, and Oshin Moore, and Moira Sponcho, Kenakadina has a dokish on Bullet Tivina Shug, Hogan Oshin Moore, Hogel, will take a Shina Hanichira, the Pedigree Nebler de Mark Caculor, that she Kevin O'Mahony, Farla Parkus, Slicky Sosek through him dirty, as Condech Lord, a Golden Foot, Egdinakup, Ryan Mulcahy, fell into Ryan Mulcahy, and Rachel, Augusta, Bullisir, Condech Lord here in the Hagen Ford. Connor Daly is Kildara, Shinet on Rachel, August near Shasosta, Lishan, Fall, Dino Thompson, Johogan, Bullisir Toki, Egg Matthew Carpet, Sausage Joe, Hatasia, on Long, Holy Rod Shear, Owen Hughes, in Yado Lishial, Tashi fought Egg Hughes, and said in the Valamach, Fall, in Teddy Rachel, August Kickamach, no Bulliamach of his son, go Loch Garman. Cool body, because the Mach Lane Concho Hogel. You need a fitted, Tashil half into Hundede, Lauren Wedder, Gushogging on cool body, Paddy Cugley, August Tilehi. On the Concha, Walla, Bullinsha, she's Argan Tivini, Mangoshimach, and Tivina, and Muglorisha, so Gate Lefach, Nishin Gatamata, she took his wasn't showing, Farlaw Park, Honda, Lord, my 2 carpet, Fault in 10 what 2 carpet released, August Bullisira at on, a go Honda, Lord, here in the Yahin, a gun fall, Carter,
beidir tá sí 8 méadar amach chun gól beidir tiile agus sé an fearlá páirce Matthew Corbett a hógus an cáinte freisin Matthew Corbett budála sí charéad deasnal má bhíon an náidige agus beici muid mé na sé réití le íhla réanú sí builte go hard ag gisteach jo an chúlaach tá hepa an ngó sí bulin sí pola as an nimmertaí peí sosan sinnig an táir Loch Garman bin Harper fugsoí bin Harper géirheocht amach ní teach héasca ó bhainte chun le chláir tá an stitar go Loch Garman a ríist tá fáiltí an Ryan Donahús na neacholí láir agus buile sir an go Loch Garman agus an cúlbáide agus amach agus a thugus an cáinte. Í ar an lína cearcha cúg an réiteir aráid go siar písa begaile agus tá se go siar písa begaile se de Paddy Cugley. An cáinte thugeal builte ag Paddy isteach dro na dosaithe agus na cúlaithe agus cúlaithe chun den chláir hir an sin James Cullinan fuirin slitar agus sé díanaach agus tu go team líomhar de machchan sin an pascuite agus í fáte éis an seoid Jack Nolan builte ag Jack Nolan agus tá sí chuidir mú an ansí sin go Loch Garman chuidir mú gus a neamhní go éon scór. Cúlbáide chun den chláir Matthew Crotty builte amach ag Matthew núla a tíhfuile gon fáir tá beirt Loch Garman nach dunas chun den chláir fi an sosaí pasta í eis go dtí Patrick Finneran sáinní bhí sé éisí fá tá sé sáinní ríist mar sin éon tá fáildínta ag fear chun den chláir agus buile sir an go Loch Garman agus an ghríon i tíocht amach ríist tá an buile sir se lína 60 cúg se go péin agus an fear bhfuil bhfuil a hochtair go Loch Garman sinna Jack Nolan ó hógus nún focus sé le cholí láirí Ryan Donahue agus Ryan Donahue le hín cáinte ó hógeal go Loch Garman bhráil ó puinte álaithe a thocrú síos ní sé puinte a gcuisisin mar tá sí bristinú sa stéan sin agus tachta sí bhaid éis ag fear Loch Garman maidín leis casa agus an cománach chu lethe ní éirín go fóileach a réanús a chu duine gona fidhór an sin éimlís siíocht anmhloch bheile fádínta hir an sin ag Harry Daherty agus tá fáil dínta sin agus buileach go chun den chláir cúlaithe chun den chláir an dagan go deo agus cínte Loch Garman ar éon dulchan cín dhéana éonhuiid i bhíns éineann sa Jacob. Buile sir atá an go chun den chláir se chugann an buile sir tócaí steach méle chúl cé i Harlow sin seo an himleirí lu a bula tí go teach le buile 60 cúg táidir chun den chláir níle de Loch Garman níle de an muir a chuide a chiile go méidir go línte náige mar tá réitú hé seráis go dóile sé go neachan cáin amach go rím nó go chomán fear Loch Garman a gáhrí sin buile 60 cúg itá an go Loch Garman agus duine go imreirí Loch Garman fear a slát tá sé Jack Dunn tá sé gargóid tá sé muir tíh líine fí rud a cínteach well bhíon muir tíh líine bhí sé an líine mícheart ba dú leit me bhí sé líine 60 cúg chun den chláir an náid bheith lína 60 cúg Loch Garman ach tá choilthirt ina cheartain is agus an buile sir seo a go chun an chláir hí trí faointe a chud idir na fórne agus se chugann an buile builte ag an bhar lápáirci go háart sí chuir mú mar sin héananig Matthew Corbett agus is an rud san na síntaí agus fan an scóir ag gá chúrín agus an scóir be fós ag Loch Garman chun den chláir chun cín 8 me goile caiitebegnach sa géile anráil san éir ag fan chun an chláirn sin nachtáin stitar cáilte geachtaí fáte leis ag chumradí hir an sin agus chun den chláir tíochtainna sé ríos ceán beidir seansan se go beid scóir agus san scóir ar fad fáte in sin ag Darragh Kennedy a fuid an puinte sin agus rinne sé sin go deas sa bhreanna sé suas óg se bhuiile díra chaidir maidide trasna. Trí chúlína chun den chláir gon scóir be fós ag Loch Garman 9 méid caite sa géitne seo chu gunne slitar sí sa dro tá sí Loch Garman nach na cúlaí hir go dagan an sin agus James Cullinan tíocht amach leis an slitar díana spás ó héin áidir a tíhfuile bulinn sé suas ceán fada drocha tá sí bertú an tá sin gníime stéide ag chun den chláir sean sa chola mé le chóil a sé céanú asúil pinú kick péanú seánú buile péanú seán níl réitúir an chinting stoi gan sé fear go na muid tá buile Ciarán achas stoilm go buile éirce I chearta bheith an ach níthe tá na muidiráis nach go
Godáilm go buile sir trívéidir déag go tá an stoilm go dtíre chatán buile sir trívéidir déag tá an a ceapan go meach pocéil an sin nach níl agus an canseo le tógeal le Harry Doherty le chéad a chúlí na chuide na fórne go éon scór fós ag Loch Garman agus seochagann Harry Doherty Can seo hógeal builte gon stróbe heidir draslan agus sin cearú cúlíine chun é an chláid san na glufa seo Staid tam Semple an tróna seo. Buileach tógigh Paddy Quigley builte síos idir ríiste dro an dosaí chun é chláid an sin in na scúineach tá an stitar éis le Loch Garman an fear lápáirce le Jack Nolan Builen Jack Nolan sos go dasan sinnig go dtí Jack Heile Jack Dunn isteach sa spás a tá an réitear ará bhfuil fáil díntaiste sin cosantóirí chun de chláid agus is buile sir atá an go Loch Garman ba bhráile thubail a chlár na scór dín siad a chlár na scór fós agus tá beagnach éanú mé dé chaite san na géad le in seo buile sir an agan tíomhlíne beidir tro isteach chun tíomhlíne agus Paul Rogers an lán tosach a hócas ní hé Paul Rogers a Sean O'Brien a hócas in ceann seo Sean O'Brien i breanúid an spruch níl sí seo é scunis ná tá a mar ré feicemuid cedí na se lethe í builte ag Ryan bhfuil sí go breanú go má seo ar éonús tá sí go má ar an destan na chéad chúlíd ag Loch Garman an sin agus sí fáilte ag Sean O'Brien ó bhuiile sir agus heasta sé sin go géir agus go dóiti bhab. Trí chéad a chúlín in ag cúlín amháin tá agus éonú mé déag agus sochta cin déag caite. Tá stitar i preaba hátan sin tá leachúlaí láid Ryan Donahue hir a cosint. Tá bulcíní millióí géir an stitar i ficusúas ach ní réanaan an í ficusúas go fóid a sé feach an éich láid sé chuní an aige. Builte steach ag mar sin héanach ní bheith stróbe head a gúil báile agus í builte amach ag Paddy Quigley agus seochagannis le Loch Garman agus an fear bhfuil le bhid dóid íon Riley ach tá pas go mú agus chun de chláid tíocht a ríist dúil sean sa scór builte ag Graham Ball gan sin go mú agus ed fórín bhí sean sa scór ach chunú múí. Cúlbáid a ríist réití a se glách go má Paddy Quigley Ein can seo hógeal tá burt na cilis déta sin sitar bhirtó bach lína go teag fada agus tá seag fada tá sí builte anádaige sí sitrú tá sí gáil ítach san éar fad in sin ag fear Loch Garman an fear bhfuil bhid tíideagart sinna Colin Carley ach tá istítar cáilte go mar sin héana agus tá chun de chláidir íon sí bhfuil bháin eile híar a cosint sin tá Ryan Donahue go Loch Garman Ryan Donahue tá sin pasanún a tíhhailis le uhubí se glána tá sí glánta agus glánta go deasa go bach mar sin héanta cínte ar sellih chuineil de níor stitar má tá bulcín damantar fad go bhainte chun de chláid is duna molach tá réiteir a scíil leis sin immert cínte réine í ficusúas réiteir ará na scúil buile sir fáilte ag Loch Garman nó tiltte ag Loch Garman agus tá sé seo híar na léhéin go fád ach tá sé bhhad amach anrá go Cluiche agus dóigh go bé an neachúlaí láid Ryan Donahue a hócas an cáin seo nó bhfuil siad le híon lán tosach a thuairt amach well ní dóile mééis dóile go bé an fear lápáirce a hócas an cáin seo tá an réiteir ará rud cínt ó tá sé ní se le hín buile sir a thuairt go chun de chláid nó go Loch Garman tá sé in sitar háisteach tá sí chaitisteach aige agus tá sí pucisúas mar sin hé go deasan sin ag Jack Nolan agus glantamach an seo ag Loch Garman sos a John dosaí tá sí in sin ag Sean O'Brien cáilinn sin stitar hagan sin na GAA agus tá chun de chláid i tíocht a ríiste go seo hagann Patrick Finneran na sin stitar cáiltigh Patrick Finneran bhfuil tá sí baitid sin in eis ag bhar bhfuil bhid in na dhéad Matthew Corbett fáildínta buile sir eile go chun de chláid. Buile sir go chun de chláid Cóil éis bheith go testáil in sin is dói sé Matthew Corbett a hócas an cáin seo Díad go lár na páircin mar sin agus réitíle hí i cáin seo hógeal na stoilm go me se nána go réid dresnan má bhín se crín stoilm me se nána fada go léir ceart go leor an crinne sa heastín seo chuganne tá se bula an áard tá si de breanú buid a chéile ní sí crín tá sí mú agus fórí. Buile má chuir amháin eile fear heidir bheith Loch a Paddy Quigley réitíle hín buile má go hógeal
Porque go garid ag an tamse go dtí ón hiús an lán chúlaí agus seocha go ón hiús ar sadar amach an stiútar agus glána sé síí drocha tosaí go sí se agad tíblína mar ngó sé amach ar a tíblína agus ru céanna bhí Thurles a géad go fitán ceansin go teach ar a tíblína freisin buile tíblína bheitán go chunda an chláir agus siartógeal be mai tú corbet atógeal chula buile sir, het buile tíblína agus buile sir as siartógeal an hín sé freisin agus go guide sé. Kan ísil fan na talúna íon ceanna sáras dána bhfuil héana déhaíach mar sin héin tá sí fós in immert sitar fós in immert agan tíblína mar sin tá sí ar a tíhfuil an fáir tá sí go teach ar a tíblína is agus is buile tíblína I bheitán chun de Loch Garman. Buile sir Jack Dunn na stoile mthógus san ceanse fear a haslát Jack Dunn scóir le a bheith ísil ar fad tá chugna me dé go le bailí agus tí nach chéad a cholína ag cholína bháin. Sin bhfuil an. Tá an fear a haslát Jack Dunn réití lei seo thógeal go Loch Garman. Ge dtíanaan sé fan na talún na ceanna ísil isteach go dtíon lán tosach sin Sean O'Brien, sáiníocht tá sé teach amach agus seans beidir ar scór níl tá sí blocail deach bhaid éis O'Brien in éis builte ag siú tá sí de brenn bhfuil chéile mú a chu sé an cáin agus bhíon le head a bheith géir agus bhí sé bhí bhrú ó chosantúirí chun de chláir. Buile amach Matthew Crotty an cáin seo thógeal. Or tú duna cín le pás a thuairt ach ní léon an agus gá sé gal fád agus cíann sé fádaí sí sa deoch tosaí bhfuil bháin le bailí agus puci so seo ag Loch Garman a ríist Conor Fanning get tú pás lá amach an agan tíblína chu níostú go glóteigh Jack Nolan agus Jack Nolan nach sí gofa híann sin ag Darren Maroney agus Darren Maroney ar a tála Ciarán bhfuil Ciarán go Loch go chun de chláir ar na nehéon go fád go dtí an cúlbáid amach níor go mágan sé agus sean séún síal aca bíí builte sosan is sé ríon bhfuil caií ríon mu caií thugin ceansin seach go Loch Garman tá fása go léad chéile Ryan Donnahu leis stitar butúní aige a sí cáilte go seachagin chun de chláir ach tá an chuisiid gomáin is frisin ag Loch Garman ach tá slitar sin builte steach drona dosaí agus tá sí fáte stíon sin ag bheí beg Liam Murphy trillan Murphy cúlí nach níon sé cholí mar gon sé múí agus ar fórí le tá sin bailí a mai céan fan an scór chéad a cholí ag chun de chláid cholí na bháin ag Loch Garman 7 mé go le tá caite san na géad le gan chlufa se. Buile amach bhuiil bháin eile ag Paddy Quigley tá mór fád a grís sí a Joe chulagan go na tosaí agus í fáte chun de chláid a ríis go bhar lápáid go Matthew Corbett tá gi mar goach mar sin héiles man slitar lána go gláán gin tú leat me go seochagan Loch Garman a ríis agus í fáte éis an seo ag Conor Fanning builte Conor Fanning gachta sí go mú agus fóréil tá chéan éidir nach go cinntaach I gceanna tá sé chun mú I déach dearan I bheith scóirt acu. Buile amach tócaí Gagan tíblína go sí head a tíblína tá sí go head a tíblína agus buile tíblína tá go chun de chláir. Díra chail lína ceannacha 2 méadar nó mar sin began í bíideach tíisteó agus hallar a tíhfuil go fád. Rion bhfuil caií stoile mo hócasaí. Cosú le sé réanús agus builte steacha go builte go glóite steacha mé a chúr bistú sa go lán chúlaíoch a burtas chun Loch Garman an sin agus tras na chúla hen siad an ceansin go dtíon cúlbáide an cúlbáide tíocht amach go dtíon sé. Tugann sé pes amach an seo go dtí ó sin mór a tuair na pelle leis sin go dtí Conor Fanning iad a tála sé buile sir atá an go Loch Garman buile sir agus Cé hócasaí tócaí hansciúpaí steacha deoga tosaí fáte go glóte istíonn sin ag Darren Rossiter a bula nún pas glóte nún fad na páidcinn sin seans beidir an seo ag scór builte go háard agus builte go chrín Colin Carley agus inis tá Loch Garman ar dar puinte an tróna seo hééis sin 9 agus 5 second. Seocha gonne buile amach tócaí trastan seo go dtí Rion Mulcahy scuile sé an Sally Vander lethe agus sin díra tá dínta agus sosa drochad tosaí briste nuas fear Loch Garman sciúr
die bak, zei ze al zo slitten, galtje, een slitter, dan varen ze naar Clár, dan zitten naar Commentator. Achteraan sliep het galtje, dus hij valt in huis. Loch Garman, dan zie ik later zie je zo een goed tassie, hoe de one in chart. We valt dit genie, dit is een scoop door te hier en zijn schakopje heb je in over hij, als glan en shit en dan maar een slitter zo, een gunter, zo van cool body, zo goed strobe. Als je valt tegen cool body Loch Garman, pas klootje, je Cathal Senate, a Bulnuna de Tiwale, a Gunfalkinish, Kitty Ryan, or Donahue attached to Driel Ryan in Hréireann, to check a noon piece of bagari, a Hargang, a TV, a Jamach, Adam O'Connell, a bird, and you'll need to do a Hon Stittermach, a TV, maar wie Sheen, wie Dark Kennedy, Dirklen the Hew, and she was bully seer, TV in it all, Goch on the Clár, Farla Parke, Matthew Corbett to Hawkes. Matthew Corbett Ceathrú zitten, maar wiens gepatente. Terwijl zijn kantje vader stooi, en je vader kan spiepuntje, maar je gaat je maken de team die in de dienst. Agus ze met chance liggen, Matthew Corbett is zo willen. Dan heb ik voelen daar een chance of toe, terwijl ze zo vader. Van de taal nog een chain, je kunt zeggen, nou dit als je gaat je maken de team zo gaan, team wel een vaart, je speelt de line tanners, gewoon de Clár, als je Patrick Finner in de gemaakt, dan zit er een line cool. Binnen de team line tan, Loch Garman een bouten shop, en het team wel een vaart, dan kan je als je boelt tegen Sheen Moore, zeg het zo getasseerd, dat burst is in maar in hebben ja, nee. Ja, het is wat ik vaak van de Clár, dus valt in de Loch, hoe die van de Clár, dus nu ja, hoe die Lord James Cullen dus bulje zeer het aan, gewoon de Clár. Hier in de D heen, een vaart, dus dat cool baarde. Taki maak, dat is zo een hoogel. Maar toe kratty, die de goede stoel, die de kan more vader, als je het wel hard, als je thuisstil kan controleren tegen meer goed. Volgens het thuisstil, achter een lang gewoon die hier in jungle Loch Garman, own Hughes, als glan own Hughes maken. Achter je maar de team die nu weer de one Éile, dus dat kan de Clár, een bulje team die een boutenschap. Slow de eerste stip en weer een Cluiche, zo, wordt naar de Cluiche, zo, gewoon bulje zeer. Team die het aan, bulje de team die bulje trust in de parkingin, burter aan het zo, vaar aan de Clár, dus vaar Loch Garman de footy, vaar aan de Clár de footy. Achter ze de talen valt in het, als if ik met die hard te bij, zo voor die shot dan weet je de kans dat ik eens as Loch Garman, dat stoel op goed hard te bij, le val ik met dat ze, ja, hard te bij, ik vaar la parkjes en Jack Nolan stoel op voor een hard te bij, dan ik la parkje Loch Garman voor een hard te bij, dan heb ik bij Jack Nolan een touch hard van je dan niet gekrenkt, gebeur, bij het nog heet aan hebben. Ik heb een idee de berg. Maar gaan de Clár zien te gaan. Als ze zien te de taal Cluiche afgedeeld. Dus zijn Colin Carley. Als Cluiche is goed. Ja, ze verhalen toegeel en hem moet wel kort op naar Jack Nolan. Dus kedins kan de Clár lisje gancha. Bulje Siercup. Die scoren je net Tamil. Dus de chance op scoren al is al bulje Sierca. Die de gaat ter kerk 8 meter maar goal Loch Garman. Bij McNamara hokjes een kantje. Ik heb alleen dat ze weet je hogel dat je bultje egge agus bultje go crean egge had in zasnan agus coolin ellen chinig Matthew Corbett go van de Clár agus cool goed in de shit Clár cup paid het egg Loch Garman Shane de Gillian maar zijn fante maar zit er bultje maar sheer John Gould hier pucky so sig Coolly one, cool to chance Loch Garman and Joshua the Connor Fanning. A good start, how bullet check can done. Can Nichel, a real chen. You some get the real check. Ach, vi rush the shadide. Ach, ni leidelish. A slitter when it's the real check that is last on. When you will check carty, he hang the check cartle. Hoshimu. Tan you heard the Tiwell and the slitter and Tiwell. Falkinish, 40 dash and show egg. Loch Garman and Tyler Hopain. Call shit on fellow with the one Éile. Virginia Hobby all dash. Als je voor de eerste keer hoe die weer de keizer al in Shinshine Ben Harper op bollen. Dat valt in de Shinne daar.
Loch Garman agus buile Cearta an go Loch Garman agus chance go scór le chu Clár na scór go dagus tá mé atrop a gá cholí I rí. Go buinis go dtíana si leis gáinse. Tá da hat lá Jack Dunn stoilm tá le tógeal chinse ben lá tasach tá well le tógeal ver feici Tá tógeal am go ré inús seastoch bain buile Asta bhain spirit áil sí builte go hádaige a sí builte go chríneige agus an lántasach Sean O'Brien fuair an ceansin sin péirin is fáteige ó bhfuil í sire ru agus gúil trí chúlí ag chundé an chláir chúlí ní trí chúlí ag Loch Garman chúlí ag chundé chláir goach tóci an tíim líne ag chundé chláir hir na léhé go fáil agus glan Sean McNamara sin an lán chúlí chéadú a chunú mí seanún se glan se síos go BEO go tíad na tosí achta Loch Garman an sin agus na cúlaithe a dtíana haar cín agus seocha gonneach le Loch Garman a ríisteach an tionsí briste leabhriiste tar seansan teach go beidir seansa scór bagan ní bháil a bhí an lántasach an sin tá bhealgúnta éile réanús tá buile Cearta ag Loch Garman rud is chéalas nach mé atrabach an chúlí na bháin is dói máinse an na ceannaí seáil scórail head a bhéisiil. Head a bhéisiil go deob chúlí na naid trí. Is ga go chúlí na naid cead a bheith an lántasach sin Sean O'Brien ri tí le hín canse bhla go Loch Garman agus brenn bud in sprug agus tógann sé am builinn se go glóiti head a glasnaí agus sin águs inis bhfuil tiad a chúlín ag chundé a chláir. Chúlí na bháinna din na fórne agus cheanú méid beidir trína me go léag go hefeiciúil fanta móide pe an bre se rós leis ní mór an bre se chéna anna mar sin I bhí ein san géad le áí seo seo chuin cúlbáide chun na chláir Matthew Crotty bhfuilteach ige sosa jo dosí agus na cúlaí agus gníim go hálan ag Harry Doherty agus seo chugann chun na chláir is gan anna chun de mé chúil e beidir sé blocáiltín sin an sé glanta go fáil Cole chun na chláir agus daine an cúil sin I tíocht na réide mar bhí an fad dínta istíonn sin ag Harry Doherty agus an cúil sin fáilte acab agus inis chun sé sin crota le scór fad hína cúig in áide ceir itá an agus bhfuil bhí Loch Garman takeí leis sa gluffech feic an bhain go sé gur a siar in ríist in an mulla ag an ggóláirí sin agus se chugann iad inis agus buile Cearta acab agus an fearfuid an cúil tá dtíana amach go bé an lántasach a fuair an cúil agus is sé freisin sin Paul Rogers a fuair a cúil go chun na chláir. Hína cúig in áide ceir. Buile Cearta an go Loch Garman háidir a tíhile an fáilt agus an lántasach eile Sean O'Brien na hín canse a thógeal de go Sean O'Brien í seo bhfuil se aní chud head international se chuganné an agan tíim líne builteisteach aige builte go maige bhfuil tá sí go hálan fád sin anna cholín fád in sin ag an lána tasach sin Sean O'Brien so inis tá cúil bháin etrop hína cúig in náide cúig tá an agus chun na chláir an cúil sin chun cín gánú méid go hefeiciúil fanta de hé be dónú trí ganú méid a chu breise beidir agus béid nachach béid na chánach nú méid nach áhfuil san éir fad in sin ag Harry Doherty agus seo chugann chun na chláir in siachní cománna be ag Harry agus tá pass sin go timú chu sé trastan chúil ní cománcáil tiganú facin na gí ag a buile Cearta amach go Loch Garman buile Cearta amach agus tá chun na chláir rírás le budasach well tá sé sáinní go bheith an buile tóci nún buile Cearta tóci go sciúpaí Ryan Donahue siar an sinna droch le an gona cúlaí builteisteach a Jóna na dosaí tá sí builte amach anseo go dtí Colin Carey, Colin Carley a bullaisteach a hÉireann sin tá James Cullen en leacholaí láir agus tugann sé leaglanna agus seo chugann chun na chláir slitar a seo le Sean O'Kilkenny agus Sean O'Kilkenny go pesanna gaiide den sinna ggéire achtamachchas na cúlaithe agus beidir go cinál an siúl le tímór a géir éanús agus seo chugannéad agus a pesal íntar sé fada go bí fáilte leis in seo ag James Cullen builteisteach a Jóna dosaí bhuiir bháin eile chéanta le tarlúis din seo tá dínta go maidid na cúlaithe go háirid an láchúla John Hughes agus glanú peisiar go dtíon gúlbáid a gáin teán sin amach go sí amach le buile 6 go 2 méidir mí chóramach
a bhíidir an sin agus tá bhuiile 65 ag chun de Chlár. Nú méid amháin breise tá fógraí sa glufa seo, nú méid amháin breise sinna méid agus bhuiile sir, well bhuiile 65 méidir nach ar gá leis is dóilem. Tá ag chun de an Chlár agus seansan seo ag Matthew Corbett beidir bhar nach chud amach dí chéad a cholín i ríist. Matthew Corbett, fearn am róga tearga, réití le seo bhla, bhfuilteigh breann segam sa gúiltí go má seach beidir go dánig dribbalach ag deire tháinig frisin agus i go tí músin tríú tean chu mú ag Matthew. Tá núméid fógraí agus tá muidir stis an núméid sin, tá núméid breise agus seo chugann buile amach tógtíín seo. Ba bhráile Loch Garman puinte eile álas dóilem, tá an stitar hí a tala, bhfuil cínte réí fucan na áalach chulagan i ggéiríáil agus tá sí fáte mar sin héana Graham Ball go chun Chlár, Graham Ball tu an tseansle, stitar stechan sin in Harry Daharty ra bula, Harry Daharty ra chuir a dras an cúlín eile go na chun Chlár agus fágan sin bhfuil sé den hína sé is in náide cúig réitú de breanú idirúidir níl tám caite go thulas go thumlan fós tá fi ag fós le gail agus an stitar builte amachchan seo go seo chugann Loch Garman inis agus an stitar Jack Nolan bhfuil Jack a tala tá Jack a tala agus buile sir tá an go Loch Garman bei seansa go ban bhar na leidú go dtí cúil díadach ag le áma is an buile sir seo agus an fáildínta stin sin de Colin Carley agus Colin Carley a tala ach cé hógus an buile sir, well stoil go bé Seán O'Brien a hógus an buile sir. Seán O'Brien le hí gon Loch Garman nach chuúis go cúil go chun Chlár agus nóhilm go bed nimmertíire a bheith sainn seo go chéad le seo réanús. Tá Seán O'Brien i brenn an spruch tá sé pucha an litir builteige go hard, builte go crín, mar sin le ámas ruite ainn seo is dóilem agus tá cúil glána dí na fórne. Loch Garman cholín ach chun Chlár cúil agus sé a cholín in seo so sin martá in seo hína sé chun Chlár náide sé atá ag Loch Garman.
HÉireann take mach ar bord Cluiche sa ggóir an Luain seo agus cúl gláán in na fórne. Chun de chláir a cúil sin chun cín hína sé na i náide sé agus is litir caitisteach agus sa Loch Garman na ggéir gáil in Jonsaí gan chéadúir san na Luain cíntear a litir a ficasúas fear chun de chláir a ggéir i ardú i ardú go deasan sin ag dar Kennedy sáinní a chud imín sé siarí go dhéon le cholí lá James Callanan bhfuilinn sé sin isteach a droch a tasí gan na dro a Conor Ralph níach muin mór an sa géad learát an litir pocísos in seoige ggéir gáil isteach bhfuil fáildínta níad deire a réiteir an litir baint aráach deir an réiteir go deanú fáil sa deire Éile agus rábhrí sin tá buile sír isteach an seo ag chun de chláir agus seansa go bugail cúlín eile chun cín agus céthógus í ar Harry Doherty a tá thola nún Contra Hogiel. Harry Doherty. Paid if what's ever say going in because I read Tilling Contra Hogiel or will you see? Which I can the Clár a coolie Nelechon Keen, and a score Ishel Gulor, sick Cluiche shop. Maybe go also for these Darla, Shahogan Yerenus, Harry Doherty. She built go hard like Harry, agus Ciarán, is the William Goil Ciarán had it Zastan, agus in Ishtahi the shot the Clár score, Akop náide sé ag Loch Garman, William Achtoki cool body Loch Garman, Paddy Quigley, so Joe na Dossier, ach ni lean on it for Cososi will, well. Fach on the Clár, Bertus on the Clár, Thurles on the Clár, and Éile Lane a slitter a focus that she gets a matter of TV, agus is bullet TV at on, agus is like on the Clár on bullet TV shop. All the tea well, it's not too in the Dean, so on the shop. Country will take Reed Mulcahy, can't just trust in the podcast, and Shin after open the Gapple Dinta Gapple Senate, Agus Shohogan Kahal Senate, and Shin go Loch Garman, big good chance to get score a hay after she passes to Macha the Garniella, you see 40 Reed Mulcahy got on the Clár, the end of Alamach, come on, call to get the chance to the Patrick Finneran, the Tal Patrick Finnegan, Timogun, gun Line. Agus buile tíb lína bheits hall mar sin go Loch Garman agus chailtí siar atógailte á sin mór sacrún slitir in sin le hí táseach isteach go dtíana tasí maidí leis iardú ceart cimid ní ardín sé íach beidir go nébreid síach ceach go leor I mín rithinn tíisteach á chulaghine tá an leachúlaí láir chun den chláir James Cullinan go amach agus tugann sé trastan na páirce in sinní agus seachagin Loch Garman a ggéir bheith cosintteach chun den chláir a ggéir bheith gaibbriúach an slitir ó na go duine agus tá dínta go glóteach agus seachagin iad búilteach sos sa spás in sí céhugus amachchas cé fa sa cáinte a sí pucí sos go glóte agus bhúil seansa scór an sin ag Liam Murphy-steach go dtí Fagad a hat slát búilte go donna is tóile mar sin héin ag Patrick Finneran agus fóréil hí seans beidir seans bíideach beidir a chúlach an cáin go timú agus fanan an scór hí na seacht an náide sé. William Acho Paddy Quigley, so si dro go tasí agus chun den chláir géirí áileach fear Loch Garman an fagad a hat slát Jack Dunn ansaí búilte go híisiil fan na talúna go tí go timach ní tí go timach go fóiltáinis agus is buileach a bheits an go chúlbáide chun den chláir sinna Matthew Crotty réití leon contra a bhla Gortú den cínt ní léana briseachtó tá daoine ngáró ceach go leor a chur beidir le go dúirt sé pasop sa caiiseach fada Tá sí scilt fada áard aige má heilár na páirce bristú nuas fáilte éise Loch Garman inseach tá an slitir leabhlachalteach tá sin éise Ryan Donoghue agus Ryan Donoghue an bullaisteach sa spás a bulla go glóteteach sa spás Ian Riley sin na Galgéir nó Darren Maroney I géirí lánamach búilte macha gigtí Rian Mulcahy is suas lá na páirce go dtíon fearad a dáslát Patrick Finneran tá sí cáilte Patrick Finneran se éislís le Loch Garman is dé méle hól cé a fusin cáinte tá bert trú go imreí chun na chláirán na cosantóirí agus éidir le hobin cáinte a lánamach tú se amach a gománaí agus an passanna jogan na go duine agus seo chugan ina siríiste go deasar fád dí Ryan Donoghue a taistil tugann sé an passan nún an seo go dtí sin mór, builte go sin mór, bhfuil cáin sin an scór, deibhir sé sin go glóte fad
ó rinne go duine machchas na Cluiche agus as sin mór tá cai gansa iad a cúg na fu sin seans chu sé díad a chaire Tráchtaire. So thug chuúine duna fórnin is, hí na hocht ag chun den chláid, náid a sé Loch Garman agus an buileach tócaí agus tíad a treid go fiochreacht a chun den chláid is litir a ríis hí míor ar batám sin táile Loch Garman mar bhí ráis le hubach a tíocht amach is litir tá an lán Luain Hughes go Loch Garman ach tá litir go teach ar a tíomhlíne agus tá fechan na chláid aga le séní ag ní héidir an muir is le Loch Garman a cánseo ón Hughes an lán Luain á fágáilinn seo ag as sin mór. Tá mé heb goúr me be á sinna foiid a puinteach bhfuil go Loch Garman tá sinna gimar sé an fearil le dar a Kennedy a foiid an puinte sin go chun an chláir. Tá fearga chun den chláir is sínte in sin buile fáte ige testín choléisfuid seach a gin Loch Garman seans beidir a scóir an seo builte Jack Sean O'Brien builte go hard ag Sean O'Brien had i drastan agus tá bhar na leidí go dtí Ceir a chúlí na ríis teach fearchan den chláir sínte in sin agus testín choléis bhaid siúd bhí me hepa mar rága be ó múr a foiid a puinte bra sin í hé sé dar a Kennedy a foiid an puinte sin go chun den chláir. Inis tá athú a dhéana agus tá Adam O'Connell Byrne na gimach gon fád agus i teachtasteach an áit siúd tá Jamie Kennedy. Jamie Kennedy is teach an áit Adam O'Connell Byrne. Mar atá buileach bheits an chulbáin de bheits fearchan den chláir ceach go leor fearda a gceist na rialmal cai a gortaí ach tá se ceach go leor ríist. Tucha se áit fuair amháin eile. Buileach tócaí agus í fáte hallan seo ag bhar fearhfuid a puinte dar a Kennedy. Builte síos dar a Kennedy Jonah dosíthe nach dínta go má hÉireann sin ag cahall sinid. Go chun Loch Garman cahall sinid go dtí Jack Dunn siar go dtí Jack Nolan is teach sa spás a géiríáil tá Darren Rossiter ach ní bhí sé mar tá bhfuil tá beirt trúr an sin ach tá litir go teach ar a tíomhlíne chéile sí ní me an rá seapan go le chun na chláirí le bheith fídnach ach Éile nach bhfuil muir héin a chinnti céile sí. Is le chun na chláirí is dóile ní heb is le Loch Garmaní lán tasach atá tíocht amach le I hógdal sinna Sean O'Brien. Sean O'Brien buile tíomhlíne betán nó buile sir. Feicimid linn buile sir. Buile sir tá nób, ja, buile sir. Agus seans ag bharna leidú go dtí cúl. Waiting leis. Níos go ma ha Sean O'Brien. Go Loch Garman seach gonne. Bhí builteisteach ige, builte go hard ige, builte go críne ige, agus sanis ní náte bheith cúl amháin a ríist. Hí na hocht ag go den chláir, náid hocht ag Loch Garman agus tá na Garman i tíocht ó bhainte Loch Garman atá sna 16 seo trónúna seo. Da cumid inis. Ceach ag díocht nó seo, tá clufa seo ag ráisteán na máid íri ní thead a cúl clufa amháinachta. An stutar ar a tíbal go fácinis, cínte réí fucasúas, fearras chun den chláir géirí fuca, fearras Loch Garman fucan sí a haint amach ar a tíomhlíne. Agus á bhrí sin, bhfuil a tíomhlíne tá go chun den chláir, tá siad san na chéine cíimnú ar athróína. Tá ba dar, agus i tíochtasteach tá daramach na mara tíochtasteach agus tá taig Luain I gimach go fáil agus daramach na mara tíochtasteach an barc agus taig Luain imi gan fáid. Buile tíomhlíne tócaí tá fáildín ag fear an den chláir is litir agus buile sir tá an go Loch Garman agus tá Sean O'Brien bríon ar siar ceanse hógeal Sean O'Brien tá sé hartar 6 go 5 beideátá agus 7 amach ón gúl which an the Ceannais go Loch Garman agus an bharna go rá chólín á Galátrop. Sé breann bhfuir is sprucha réanús tá beagán gaí ardaí agus tá rí sin cuidiú leis sa dar leibh builte go O'Brien á breannaí si go hálainn, tá si go hálainn head a Tráchtaire anna chólín ar fad agus go teban ílán nach gá chólín agus tá Conor Fanning I gimach gon fád go teachta na áid siúd tá Rhys Wickham I tíochtasteach go Loch Garman. Rhys Wickham
Cara fanning imi Reese Wickham iste go chundech lord Iatra ba Hurling hína hocht na náidení tá an agus chundech lord da Hurling sin chun cín seachagin an buile machtóki iad gaiirí sin ní gní me géin na fós ach be go jargamach tá se an bhrú sa Garman cínte réine an slitar ardú nach Tá sí ordaí mar sin héin ag ferchandach láide de dahat slad sin Patrick Finneran nach tá sí cáiltí agus tá sí tubulte so si dro ferta díach é sí heachta steach sin Reese Wickham cháilte an cáin chosí amach chaidetí líine sa sáskipaí na bhíon slitar ní skipaí ná mai ginn tú leat me agus builletí líine eile tá an go chundach láid eile tíhfuile go fáil cin báta seo. Cé thugtas sí cáinse tá an Ceathrú go deo be seán ó Kilkenny hógusí builte go maige ordaí go maige bhóramara agus tá an slitar leis ina se lár na páirce ach ní léana a puca ní éana puca an slitar ní léana bula fan na talúna tá sí pucaí fear tá fáil dínta sin agus be carta in seo go léon dat be cartan ní dá fi sin be cartan a lecholí láir sin James Cullinan bei carta chinál cínte an carta buí is dóilm beán se agus tá buile sir ag Loch Garman agus is dóilm gúil seansaigh Seán O'Brien na bhar na slú chu réidir na fórne hína hochta na náidení tá an agus seochaginn Seán O'Brien le hí cáinse hógealnús Seán O'Brien na méle Seán O'Brien an Éilge réití le hí cáinse a hógeal agus tíireach mach na bostí ní ceach amach strón an Staid agus níl strón an Staid headed Ceannais agus inis ní lánach an Hurling Luain. Hína hocht ag chun de chláir sin híineag de gúlí ag a Loch Garman agus éanú mé dégus ceara sa cin caite san na dáir le nachlafa ádaí seo. Seochaginn an cúlbáide Matthew Crotty leis a buineach. Matthew Crotty na bula síos dro chutasíthe agus na Cluiche bistí nuas a ríist Loch Garman na fáil na miriseachí le tamil nuas in seo caite siar in sin Colin Carley siar go dtí Rian Mulcahy a taiste leis Mulcahy a bula suas nún clíhanach ar a tíhfuil gon fácinn sin ná gáhfuil san fadan sin ag lán cholaí chun de chláir Seán McNamara agus bulinn seisteach sa spás go glóite fadaí bhfuil Patrick Finneran annaí fucas suas Patrick Finneran a treid go fíochbar tá sí glantamachcha seo agus seo chuginn fear Loch Garman roiile drón titir sciúr a fearbachtíireach Jack Dunn agus pucas suas a titir an slitar go teach a tíomhlíne hanga sí leis agus buile tíomhlíne tá go chun le chláir hála a tíhfuile gom fád. Nílas tí builte go donna ní bheits an annaí bhla an dar thuid sí puci suas inis nó lefací suas ag Loch Garman nach sí go tí siar go dtí fear chun le chláir réon Mulcahy a bulisteach dro a go tosaí tá cáin sin sciúrann siad a tála agus ten sí amach fóríl fan an scór mar atá cúil agus ach gúlíne chun de chláir de gúlín ag Loch Garman agus tríú mé déag nó mar sin itá caite ein san dáir le inseo clufa minúr clufi ceara canis na hÉireann agus seochaginn chun de chláir a rístúil sé agan tíomhlíine nó sé am haid a tíomhlíine níl sem an bhrú tá brú damantaach tá mín sé Loch Garman chu brú damanta chun den chláir sa dáir le inseo agus tá cínte a bhéon dul an cín ceartta dhéana tá cínte a slitar a ficusús tá sí Patrick Finneran agus tá sí builte nún na stecha dro na dosaí thuair bháin eile bistí nuas thuair bháin áin eile ní sí fáilte géanana burt builte fin na chéile agus tá slitar ficusús ag cahall sinit go híisiil stecha dro chu tosaí agus í fáilte go bhar a tháinig isteach Reese Wickham blocáilte an slitar bainte ró go seochaginn chun den chláir a ríiste sodar suas an fáici go san fear a tháinig isteach ball sin dar McNamara a tála ní len fáil tínta de an réitúir McNamara treidir gúnaí go fíoch for instituráil tá sí cáilte go go seocha gannneach le Loch Garman thuair bháin eile tá mór suas a spéid in sin agus í fáilte Colin Carley chuil isteach tá fearla Colin Carley gime tá sé stéir in lína tríhé a dé ce dhéana sé tá sí cuníán aige tá sí cáilte an chosin go bhfuil se le an bhrógaí trasna an chóil agus tá sé sínte de hir go chóil tá an slitar go teach tíomhlíne nó lína cúil agus fóríl hín tá dear gláán sin chun den chláir nar a cúil tá chun den chláir le berte chuirteisteach gimmar tá Conor Ralph gimmar go fáce tíochttasteach an áid siúd tá Jeremy O'Connor
Jeremy O'Connor ticht an áitsúd agus níosam céhéile tá gimach a Conor Ralph imíthe go fáid agus tá Matthew Corbett imíthe go fáid gimach go fáid agus tichtisteach ina áitsúd tá Ryan Hayes me dínta scúil Matthew Corbett cún go más a dar leas lo ríide ach tá sé imíthe go fáid múna gon sé taineachta leis is dóile ach tá sé tóí go fáid céiréon hín tá dearagach na ra cúil ag Loch Garman na slitar builteachcha jo na dosí sé chugin inis chun chláir i ríiste chun cíine bin na fearrháinnig isteach ní héit sí banteró ach mar sin héit tá seans beidir fósa go builte go hard ún cúlín fáte eise cup tá cúlín fáte eise cup agus an cúlín sin fáte ag duine gan tasí in sin na héach fearlápá Graham Ball is dóile mo fuirin cáin Graham Ball á chúlín na duna fórne rí sin slitar le bol amach ag cúlbáid a Loch Garman Paddy Quigley a bóla suas i dró na tasíthe Bistí nuas chun na chláir bis sin slitar amachchan sin a agantí líonach I chuníiste mar sin héin ag dar amach na mara tá fáildínta in sin Dara Kennedy a tal agus fáildínta ach an slitar tóí isteach go scipaigi gníim go hálinn in seo go seach ganis chun na chláir sean a scóir an seo builte go hard builte go crín rasnan ag Harry Doherty in sin agus tá cool at buna sé ríist agus teban tá cool idir na fórne I ríist hína de in náide de sinna tá an seachagin an buileach tóí hana in seo chun na chláir tíocht na ríist agus Patrick Finneran in tuairtnam slitar go dtí Ryan Hayes go hard cadíonas Ryan Hayes sé gan sin ná go hálinn fad headed rasnan Ryan Hayes ní teachas déad bád a sé hééis sin slitar sin chu headed rasnan agus barnáscailt go chéad a chúlín idir na fórne seo tá chun Loch Garman a cíimliúid ar le thuirtisteach anis tá an slitar builte amach anna héin seo chugin Loch Garman a gáil rinionsaíocht tá sé sculcí suas ag trúr cethar go imreí chun na chláir sé tosí I gimar díos fearr na bhí stoilm na duna go gortaíonn sin na fearlápáirci Graham Ball tá Cluiche testalhaid tá sé gníman na rútín tá bhuiile siiristeach go chun Loch Garman Bhuiile siiristeach tá Graham Ball a talla testín Cluiche o Graham Ball tá fearan a héachtasteach an seo a go Loch Garman go Luain Sean Highland na héachtasteach Tá sé palpiréid cé thuchas amach na céhés a gimimecht fe cimid in chós a Clár suas tá fearlápáirce Kevin O'Mahony I fág an napáirce agus tá Sean Highland tíochtasteach a bád sin go Loch Garman. Bhuiile siar Loch Garman agus an fear thuchas í na Sean O'Brien ein cáinseach a head drasna na stóid Tá sí beagnach a raibh na gúilí ach tá caiise fánach mar tá fearchan de chláir agus Cluiche testalhaid agus Graham Ball siúla amach go máil réad gaiise duine cinnte chuisteach an áit me stúní sin na fáiléna faoi réad fós réanús na bechéúla chu dimar a dintan tróna se agus stoilm go méidir go bhfuil réanús leanna mu inimmart Sean O'Brien leis an muile sir Sean O'Brien Jan anna bhharna seo leidú go dtí an cholamháin seo chugin Sean bhfuilte ag Sean O'Brien go buin sin pola tegann sí eiste nimmart agus an tála chun na chláir gur an lán cholaí díireach an sin fuair Sean McNamara agus sí cin an leag lantamachach ní sí glanta go thomláin ach sí Ryan Hayes a bulah suas fan na talún fan glíán dínta go deasach Patrick Finneran isteach an pastaí Patrick Finneran trasna in sin go dtí Dara Kennedy a listeach tá fáildínta a stóilm tá fáildínta a déan réitúir agus inis beisiad ná duine cinnte thuirtisteach an áte fear gortaíh Ball Graham Ball is dóilm go méid má an siad a seans tá siad a fógart réanús go bhfuil siad an anna íon agus tá sé tíochtasteach an feartá tíocht isteach na Dara Ball agus Graham Ball Graham Ball deáideach iad agus tá Graham a gimach go fáil tá Dara tíochtasteach Lomáin is dóid go na himreí seo agus tá sé gníim tá sé bachas go má réanús an buile sir tóí go hard buile sir tóí go crín
had its last on the chin agus a fashion the Hurricane the ball Jerry O'Connor go hold on Willie Searshin go chun na chlád a agans go gúil chúlí natrúb I ríist agus níú me dé go le caite sundar leans. Nítar bhfuil tamach anna ráil san go dóigh Ryan Hayes a hánig the ball steach the ball Ryan Hayes go bowling to the steach sa spás tá fear le sé a bheith dí sé níl sé a eiceil mar tá fáil dínta ag fear Loch Garman an Patrick Finneran in the hat slot agus is buile sira le tá go chun de chláir tá Matthew Corbett imi agus tá an fear hánig steach ball Jerry O'Connor I tógeal na buile sira go chun de chláir inis úl se anna bharna chuir go dtí sé faointe hína dóiag an aon náide de se chugann Jerry O'Connor agus gaiticht agus réiteach le hí well, there's an castle chumon gominic in the law of it in so shock ganele she gancha. Just we keen job will to glow check on TV line. Did had a spot the dove had it chance to just touch Sheikh Huli edge in the forne the Lord and with it agus ta genu med land fanta. He in the street and I nodded je. Genu med fanta. He in the street nodded je. Con de Lord con keen agus shock gon Loch Garman the reach to chitnan and score all Gulua tá an chusinte go mai chun de chláir in sin Darren Maroney here a chusinte agus cínte réine an slitar ficusús inis seachta sí ficusús ag Darren Maroney ag ggéir amach a fáildín I generator fáildínte agus bhfuil siar atá dúir sé de cúlbáid amach le cáinte a thógeal ní thuúra tógt an lán cholíí seánach na mara agus seánach na mara gínseach cáilte le chuí hín sin ní agus thurabí a chan leacholí láir James Cullinan go búilte so ige I drocha tasí Burtis Loch Garman an duine go I ggéiríáil agus sinne bin Harper de trasnach troch festa víinte agus seo chun de chláir ríist agus seo chugann Patrick Finneran ó rinne go duine agus rinne go duine nún a haintse leis go dtí Jerry O'Connor go fáildín tá hálann sin I ríist chun de chláir riocht suas I dro na dasa hir agus chulagan I pesa le chéile tá go dínú fáil eile agus tá buile sír eile ag chun de chláir agus seansa go a ghail sé seach gúrín chun cín. Ceatha chuile tógeal I cheanse ní tíad tíomh ceartanis go Jerry O'Connor so tóce Harry Doherty an ceanse. Harry Doherty bhfuil sí Harry Doherty agus mar chéann tar a chéann tá sí head teaslan an sin ag Harry Doherty ru dá an scoil seach gúrín ina séidir na fórne hína ceartí go na náide de hína tamlína chun nach cúlín Luain ach se chugann Loch Garman agus Paddy Quigley agus sem pass guided for sem líorhuiide éis agus tá an líorhuid go sé droga tá sínis Darren Rossiter bhfuil isteach ba brála hab cúla Darren Rossiter ha bula go hard Darren Rossiter ha chuide mú ed fóríl has doch cúla Loch Garman os dói a hí clufií na go seo seach gúlí natrop agus tá fanta hart seach nó me go léanú mar sinna tá fanta sa glufa go hefigiúil an cúlbáide tá nimmert stoppaí láthar na huidir isecha tá an stítar builte amach mar sin héiring mai tú cratí ag an lína tí hall a si go teach a tí lína so gan le Loch Garman an buile sír se an buile tí lína se agus sé agus céthócasí a sin múr is dói a sin múr má sé tá sacrú be bin Harpúr tá a sacrú á Tráchtaire builte go donna cartigisteach lá a fear chun na chláir agus tá sí fáting Harry Doherty an fear contartach Harry Doherty bula Harry Doherty scóra agus is dóilm go méidir go bin sin in áíide mar tá an bharna mé déachchan is go dtí 8 gúí hín a cúdé go na an náide de hín a cúdé in an náide de Bile má charíist a chugann chun de chláir tá sé de ganas go hilas go thomláin is sin réide Patrick Finneran leis is litir a machchan teochail an sin cáin go dtí Darren Maroney tras na páirteachchan in Darren Maroney go glóte fáidir sin ag Liam Murphy alisteach Liam Murphy a bola go hard Liam Murphy a cadad Saslan agus cúlín eile go chun de an chláir in sin agus inis tá gaga mé sos tí dúbal scóraí cúla agus sé cholín déag na de gúlín agus tá hí an lugad a lag títí ag Loch Garman láthar na huidir sin pacha sin slitar sé de treid go ddíideach fós mar sin éon slitar achab láthar na huidir beidir bhfuil chance scór in seo ag Sean Hyland bhfuil Sean Hyland ní dá an bhfuil Ciarán go bhfuil Ciarán bhfuil níl a sí cám agus fóríil se bad amach agus bhfuil sé cámaí ban na scór
ag hína séide go na náid I de. Began fí bhain 6 méid fanta agus san buile amach le tógeal Luain Éile go gúlbáide Matthew Craobh go bula síos deocha tasíthe. Na chláir dína go máin litir sin fáte freisinach agus taiste lobar ís cáín deasasteachsa Garnóg biste nuas ce a hÉireann sin tá lán cholaíán. Ón Hughes go Loch Garman agus ón Hughes I tíocht amach. Ón Hughes a glan an sin litir suasan sin ba bhráile Loch Garman cúláil testín péine testín slícín bhá mar tá ní gúlín atra bla nuaire éonús seocha an Loch Garman na siríos tá sin slícíos in sin Darren Rossiter a fáil na pelle Darren Rossiter ar bulasteach sin go dtí an lántasach sinna Sean O'Brien a ghilisteach ag an Jen Pass in sin O'Brien go fóileach istí mé a chóil seansa chóil blocálíntaach dínta stéann sin nach bhí fáil dínta dead an réitúir agus buile sír isteach atá go Loch Garman buile sír testal go géir bhab na réide agus tá cool I testal bhab agus testal go skipaí mar tá siadú mata hir inis agus tá Loch Garman na díana arhuile tá ó sin múr gur mar go fáid go tíochttasteach an áitiúd tá Paddy Keaveney na Paddy Keavy I tíochttasteach an áitiúd na sin múr tá stephaí an go fuéis na maimí egra sin I léon dát a faoi sin. Buile sír go Loch Garman na réanús meastú tríola Sean O'Brien na tríola se cool tá sé tímú gon stúa. Beidir go tríolach tá well ní neidir sin am fanta faoi chugnú méid nó mar sin tríola se builinn Jardaí ar I drasnal ein sin can sin agus fan an scóir I hína séide gan an náide híineag agus 8 gúlín na glána din na fórne inis agus 7 méid glán fanta san nimmert. Seochagann an buile amach I ríist Matthew Craobh réití léon gan seo bhla Matthew Craobh can ard sí sé glíán hall chuinn se an cáin na lápís an éireann sin nach ní éirí léine I álacht gagan éireó ferchan na chláirinn sin leabhlacailte béad nach chutí goiteach go hilas go thomláán fós agan go lína cúil butí mar an lína cúil níl dínta cín na cúlaí agus dínta cín in sin ag Brian Donahue tíocht amach leis an slitir tá sí go fóil scuilinn se suasaidró a chud tosaí tá an Sean O'Brien tíocht amach tá Sean O'Brien bhfuil fáil dínta níla de a réitiúr seochagann chun den chláireach tá tún tíbiste suas agus buile sír bheitán go Loch Garman díirecha lína 60 méadar agus bhfuil Sean O'Brien tíocht amach léon cáin sin na hógeal freisin Sean O'Brien tá sé má hí seo hógeal beidir go beh scuile seisteach dro na ceanú go bigíoch beidir go réil si réidir as nach má céan agus a bharna a leidú tiile go dtí 6 gúlín seocha gní tá sí builte go O'Brien tá sí brenn gúil sí cám tá sí mú agus fóréil sa fan an scór ag hína séide go na an náide híineag chun de chláir stoí gáile go dtí siad mó teile na bbátaí lechanis agus an buile amach le tógealanis ag Paddy Quigley bhfuil nu ag Matthew Craobh bhfuiln si agus seochagann chun de chláir ó gine go duine bhfuil Éile agan tíomhlína go teach a tíomhlína agus sin cátóí go scipaín sin ag Loch Garman I fáilte in seo ag Sean Highland bhráil le scóráil Sean Highland a bulasteach níon ceann sásta nánaí began éidirtí mar ceach go leor má tá sé go bhar contarteach híisiúch déidir sí agus deire agus chu sí heidir drasnal Colin Carley a fuair I cáin sin heidir drasnal na chuir sí 7 gúlín idir na fórne agus tá chun de chláir I dtíana arthú tá Seán nach na mar gimach go fáilt sin an lán chólaí agus I tíochttasteach an áit siúd atá Éile Collins I tíochttasteach agus Seán nach na mar a clufa maige fágáil na páidcim. Seochagann buile amach le tógeal ag Paddy ag Matthew Craobh go bula suas tá Loch Garman a tíochtta ríiste stoilm Sean Highland is slitir agan tíomhlína Sean Highland agus is slitir go teach ar tíomhlína agus buile tíomhlína go chun an chláir. Nú méid go léir go hefigiúil fanta agus buile sír tá go chun de chláir buile tíomhlína tá na réide agus sin mar atá buile sír buile tíomhlína agus céthócasí bhfuil duna go gortaí hálann sin nach an tám an sa bheith caite in na réide agus I builte so sin seo ag Ryan Mulcahy
Brian McKay fáilte Loch Garman sí fáilte Sean O'Brien fear contartach Sean O'Brien begin sin pass an sin is teach sa spás a hain sin can áí sin bristú nuas Bertas chun den chláir agus Bertas Loch Garman cínte réí álacht sí fáilte mar sin héú tá bhfuil fáil sin cean sa chúl beidir níl an cúlbáiste dínta go maige hí seanán beidir chúl ag Loch Garmanach bhfuil stitar a tála agus hannicin steach láha an chúlbáid agus inistá feaga chun de chláir sínte hí san sin agus Cóléis testal wa agus bían is dóilem gúil pianna de bhar tá gan é dat tá pianna tríú méid an beidir se bhééis an Cóléis galinn me cinnte ceirta an tá sé sínte réanús agus tá breann se gúil sé sách mas gortí tá sé gortí tá Cóléis galir réanús tá sé na hí sé ríiste a chugaide agus bhil a hún na hí suas a réanús stoilm go bé seclí amach cit annach tá cinál baril an beidir go bé Darren Maroney atá go bé Darren Maroney atá gortí agus stoilm gasiad anadí fulla a chuidisteach Darren Maroney sé gear agus cair anadí fulla a chuidisteach Ní defir ar be réanús a go réanisteach sin ru amháin inistá duna cinnta tíocht agus sin Evan Grimes en Evan tíochttasteach bé nach teistal te churbe ag mu linn a réanús tá sé teistal cá sé a tíochttasteach so tá an tám caiiteach tá mún an breise so tá tríú méid an breise le nimmert an beidir chéanú méid níos mar tá nimmert stoppaí le tamlín agus cead íon spudin seán is tá buile tú geall amach ag gúlbáide agus tá sí builte amach ag mai túcrátí. Sí sé jo tosí a chun de chláir agus duine go bá fáil fer hánig isteach ag báilne Darragh McNamara isteach jo an lán tosach techt amach le an lán cúlaí agus sinna ón Hughes ní tí glánta go héiles go thomláin fós ach bei fao an nóméid ach tá beirt trúras chun de chláir a fannach le hin sin nach sí fáilte i reis ag Loch Garman na stoilm níl sí fáilte acab tá cinntiad éon beod an slútar a fuchas suas glán gon tála inis in chomán agus tá búlcín sin nach tá sean réba cinntiad éoní fucha a sí pocí mar sin héin ag Carly trasna Heinz Carly is gantin agus Jack Nolan a galistechanish Jack Nolan can you agus teach sa spás ach ní annach muinte chun de chláid tá múr a copéan sin agus tá slitter se le glánach agus darbal leis an slitter agus darbal trasna na páce chun sin cansin go dtíon ferríbeg sa gúine fud puintear ball sin Liam Murphy slitter Liam Murphy a gote tíiste en sin gon na cosantóí sean sa chó leige agus í báte san neangach aige anna chól ar fád an Liam Murphy anna luas ar fád fin ledóg seo ní réile leis an luas a Spáint go dínis agus san líorthid sin báte agus mar se háart tá sé háart go hilis go thomlan inis náide dóíag go na dó séideag agus well, tá gradid ar fáte ag Loch Garman ó fadin seo chun de chláir seo go nírístiad agus an slitar a le Ryan Hayes steach sa spás tá an cúlbáide takeí amach le dínta go main sin ag Paddy Quigley gláán sé dí ferta ggéirbh chuiláit sinna Sean O'Brien ó bhla suasach ní léana huasach me sé héanhuas beidir go mar séán bú bertrú builte finna chéann sin ní tí glánta go héiles go thomláán fós ag chun de chláir tá sí ag Rhys Wickham i ggéir roiileisteach Rhys Wickham díann sé clásiach tá fáil díntaid agus buile sír tá go Loch Garman tréil siad cúla seo an dáta beach nína sé difriocht faoin Spéir mar tá Fátharta nó híh scór agus eile dó séideag go náid dóíag agus fear gohainte Loch Garman sínte ar a tála Cóléis se galéir mas tá heapach sa néadm fu sé an bulian a bhí se gal suas ggéire an na clitid agus sinna go dtíad a hála ó ach tá sé cear go leor Colin Carley taine metáid a bheith ógus buile sír atá stechan go Loch Garman Tá gal tógeal tá go maga bé Sean O'Brien hócasí agus caiise gal hí cool slói níl in rahfuile aige mar tá an scum máinte cool héin tá sé níana te crut deasa chuide de scór go Loch Garman agus sé Sean O'Brien hócasí tá chéad nó méid bag nach caiitinis
Seachagan Sean O'Brien Thurles an cool éireann si á chomán tensi head it Aslan agus sin trí chulín déag atá ag Loch Garman agus meú binne an deire bhfuil neadú dearnach le séide tá réitúna brenn ar bhuiidir ní te le séide go fóil réanús a feiciid gadíana se anús. Tí builte amach agus sinna é tá neadú dearnach sétí mar sin chun le chláir príomhtí na bbátaí Ceannais agus bísan agus gaiile bhí buc tróna agus buteach Loch Garman go héascas deire iad cigur tamláán aránach pint bháin mar sin éon buite ag chun le chláir an scóir deire as páirt Semple an tróna seo chun le chláir 8 chúla go 6 chúlín déag Loch Garman 3 chúlín déag.